Autismo ta un topico cu awor mas y mas e pueblo di Aruba ta consciente di dje. Wel, awe Conseho di Minister, Gobierno a cera un acuerdo di cooperacion cu Autism Speaks pa asina duna sosten na e estudionan cu e organisacion aki lo conduci. Autism Speaks ta un organisacion internacional cu ta experto riba e tereno di autismo. E acuerdo cu awor a keda firma entre Gobierno y e organisacion ta keda mira como un logro grandi pa e Fundacion Autismo aki na Aruba. Y awe naturalmente ta un dia importante pa tur e personanan, pa e familiarnan tambe di esnan cu autismo na Aruba, caminda cu nos lo ta hayando e cooperacion hunto cu Autism Speaks pa haci un investigacion grandi aki na Aruba riba e cantidad di personanan riba e condicion aki specificamente na Aruba y tambe informacion con pa trata cu e situacion aki na momento cu bo reconoce. E ta un cooperacion entre e Ministerio di Asuntonan Social, un cooperacion entre e Ministerio tambe di Volksgezondheid, di Salud y tambe Educacion. Coleganan a bay di acuerdo tambe pa invita e organisacion aki na Aruba pa asina nos por haci un investigacion amplio riba e situacion aki. Ku e investigashonnan ku lo hasi riba e tereno di outismo kier amplia e konosementu no solamente p'e fundashon pero pa komunidat di Aruba henter riba e tema aki. Outismo ta bai ta un prioridat pa e gobièrnu pero naturalmente pa e ministerio aki tambe i dunando kontenido un biaha mas na e investigashon aki, dunando tambe apoyo na e investigashon aki nos ta bai kuminsá haya un bista amplio di e kantidat di personanan ku tin na Aruba. Tambe haya sa mas informashon kon pa rekonosé un persona òf un mucha den e kaso aki na un edat mas hóben na momento ku e ta outista i kiko por hasi tambe i den un fase mas leu kon nos por yega na koperashonnan internashonal pa asina por brinda un mihó servisio, mihó konosementu kon pa dil, kon pa trata ku personanan asina. Fundashon Autismo ta sumamente kontento ku e logro aki i ta gradisí gobièrnu pa e sosten. Wèl, pa nos e tabata un e ta un logro enorme, pero tambe e promé paso eigenlijk pa yega na un vishon ku nos komo fundashon tabatin i un vishon ku a nase eigenlijk despues ku nos a drenta den kontakto ku Autism Speaks ku a ofresé nos pa hasi òf pa introdusí loke nan ta yama e GAPF, ku ta e Global Autism Health Program. Ku e GAPF aki, Autism Speaks ta analisá e situashon di outismo riba riba un pais, unda ta no solamente determiná, ban bisa, e kantidat di outistanan etcetera, pero tambe kiko e pais tin na servisio i kon pa mehorá e servisionan ei. E intenshon di e GAPF no ta pa bin ku yen di programanan ku Aruba no por karga, pero netamente e E servisionan ku ta eksistí kaba, kon nan por haya un un kambio, kon nan por pasa dor di un proseso di mehorashon pa asina e servisio na personanan ku outismo, famianan, skolnan, e personanan afektá mes por mehorá. Dia 21 di mei próksimo lo informá Autism Speaks di e sosten di gobièrnu. Un sosten ku no lo ta finansiero, pero den posibilidat brindá pa hasi estudio riba nos isla. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Eshel Simon. Pero e estudionan ku lo keda hasí pa Autism Speaks riba nos isla lo ta e promé den e área di Karibe pero tambe den henter Latinoamérika.